Ҫурхи ейӳ Чӑваш Енри 11 районти хӑш-пӗр ҫуртра пурӑнакана шар кӑтартнӑ. Шыв илес хӑрушлӑх уйрӑмах республикӑн кӑнтӑр районӗсене пырса тивет. Юханшывсене пӑр ирӗлме тытӑннӑ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру пирки Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ телефонпа пӗлтерет. Пӗтӗмӗшле илсессӗн тӑватӑ ялта вӑл пилӗк ҫурт, ну шыв пырса кӗрнӗ ҫурт патне 75 хуҫалӑхра картишне шыв лекнӗ. Унсӑр пуҫсӑр Патӑрьел районӗнче пӗр ҫул ҫинче шыв пӑрӑхсем шыва йышӑнса пӗтерейменни пирки ҫул урлӑ шыв юхать хальхи вӑхӑта. Вӑл пӗр 30 метр сарлакӑш, 50 сантиметр ҫӳллӗшрех. Хӑрушлӑх пур ҫак ҫула ватма пултарнине те, уйрӑмах тӑприне ӗнтӗ. Енчен те инкек-синкек сиксе тухас пулсассӑн ҫӑлавҫӑсем пырса ҫитме хатӗр. Паянхи куна район администрацисем, хула администрацисем, ял поселени администрацисем хӑйӗн вӑйӗсемпех ӗҫсене туса пыраҫҫӗ.